E ta! Pedru Lou! Cuile Pedru Lou. Concu Nieddu, 911 metri. Arrivati! Punta Cusidore! 1147 metri! Scende ragazzi! Grotta Orgoi. Oi oi. Siamo di tornare a casa. Arrivati!